Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg cov saib sawv daws txhua tus. Hnub no kuv yuav los tham me ntsis txog hais tias yus tu me nyuam es niam tsis muaj mis es yuav tu li cas yom ib tsoom saib thiab cov phooj ywg sawv daws txhua tus. Kuv tus tub ces ib txwm yug tau thiab loj hlob li no, kuv tus tub ib txwm yeej tsis muaj niam ib txwm tsis muaj mis rau me nyuam noj na ib tsoom saib thiab cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Yog li ntawd kuv tus tub ces ib txwm noj cov suam npau los yog cov mis nyuj no loj hlob xwb. Ib tsoom saib thiab cov phooj ywg sawv daws txhua tus, yog leej twg tuaj pom ntawm no ho thov pab hlub nws thiab thov pab txhawb dej siab, thov pab hais lus zoo rau nws kom kuv tus tub tsuas loj sai sai dhia rhees lawm yav tom ntej xwb yom. Yog li ntawd kuv yuav los tham me ntsis txuas ntxiv hais tias peb cov me nyuam xab maim niam no ces txawm hais tias yug tau yus tus niam tsev tsis muaj mis rau me nyuam noj los kuj txhob txhawj txhawj thiab yom, vim hais tias nom tswv kuj tsim tau cov suam npau ntau tsav ntau yam los yog cov mis nyuj no ntau tsav ntau yam ces nws kuj muaj los rau yus cov me nyuam noj kom nws loj hlob dhia rhees xwb. Yog li ntawd tsoom saib thiab phooj ywg sawv daws kuj ho txhob nyuaj nyuaj siab txog qhov hais tias poj niam tsis muaj mis rau me nyuam noj es yuav nyuaj nyuaj yom. Tiam sis ib qho nyuaj tshaj plaws hais tias yog thaum yus tus me nyuam noj suam npau thiab noj mis nyuj li no mas tus niam khub niam txiv ntawd yuav tsum siv siv zog khwv thiab yuav tsum rau rau siab khwv mas thiaj li laib nyiaj koob los rau tus me nyuam noj suam npau yom. Qhov no kuj yog ib qho nyuaj tshaj plaws thiab tiam sis yus yuav tsum xav thiab yus txhob ntshai tias ib tsam nyiaj tas. Tseem ceeb tshaj plaws yus yuav tsum xav hais tias tsuav yus tsis tau noj los tsuav yus tus me tub me nyuam tau noj, yus tsis tau hnav los tsuav yus tus me tub me nyuam tau hnav xwb yom. Ces tsawg txhiab tsawg kis los yus kav tsij sau zog los txhawm rau yus tus me nyuam noj kom yuav rau tus me nyuam noj, yuav rau tus me nyuam hnav, yuav rau yus tus me nyuam haus kom nws tsuas loj dhia rhees yav tom ntej xwb yom ib tsoom saib thiab cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus. Yog li ntawd kuv muab tham txuas ntxiv tiag tiag los rau ntawm kuv tus tub. Kuv tus tub ces tam sim no twb muaj ib lub xyoos ntau lawm yom. Twb muaj ib lub xyoos thiab rau lub hlis tam sim no tiam sis nws tseem noj cov suam npau no xwb. Ces yog no nws kuj loj zuj zus lawm thiab. Kuv ib txwm yug loj hlob rau kuv tus tub kiag hnub yug los rau hnub no ces nws ib txwm noj cov suam npau no xwb. Nws yeej tsis paub hais tias xyov niam npis qab li cas yom. Ib txwm yug loj hlob ces kuv tus niam tsev yeej ib txwm tsis muaj mis rau me nyuam noj, ces nws kuj yog ib qho nyuaj tshaj plaws. Tiam sis yus yuav tsum ntxeem thiab yuav tsum nrhiav kom tau nyiaj, mus khwv kom tau nyiaj los yuav cov suam npau no rau nws noj tsuav nws loj sai xwb yom. Kuv yug tau kuv thawj tug mas kuv hlub tshaj plaws ib tsoom saib thiab cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tus no ces yog kuv thawj tug tub hlob xwb. Ho kuv lub neej thiab kuv txoj sia ces tas ntua kuv tus tub no xwb. Kuv tus tub ces yog kuv nplooj me siab kuv hlub tshaj plaws nyob rau hauv kuv lub neej tiam no. Tiam sis cov me nyuam niam no yus kuj ntshai rub rwg tias yus hlub lawv tag npaum no xyov lawm hnub lawv pom hlub yus li yus hlub lawv los puas chawj yom. Yus yog lawv niam lawv txiv ces yus yuav tsum hlub yus cov me nyuam tshaj plaws, yus yuav tsum hlub lawv tshaj lawv hlub yus tsawg dua yom. Yog li ntawd kuv coj nej tsoom saib thiab cov phooj ywg sawv daws los tham me ntsis txog tias tus tub Quaib no yom, thiab kuv yuav coj nej mus saib qhov txuas ntxiv thiab coj mus ntsib tub Quaib thiab nrog tub Quaib ua si me ntsis yom. Es cov niam cov txiv sawv daws npaj siab sib cog nrog kuv mus saib tus tub ncig ua si thiab ho los saib txog tus tub hais tias tam sim no nws muaj ib lub xyoos nws ho luaj li cas lawm yom, nws muaj ib lub xyoos thiab tsib lub hlis no nws ho loj li cas lawm, thiab nws ho ntxim hlub npaum li cas, nws ho kheev luag npaum li cas thiab nws ho txhoj fob, nws ho nyiam ua si, nws ho nyiam lom zem npaum li cas yom. Kuv tus tub no nws kuj loj pham phoob lawm thiab nws kuj ntxim hlub tshaj plaws li. Ib tsoom saib thiab cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus, yog leej twg tuaj saib nws lawm no thov hais ib lo lus zoo zoo txhawb dej siab rau nws kom nws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo thiab kom nws tsuas loj sai tshaj qhov qub xwb. Yog li ntawd kuv coj nej los ntsib thiab los saib los tham me ntsis txog ntawm cov mis li no xwb. Kuv yuav coj nej mus saib ib qho video txuas ntxiv hais tias nws mus ncig ua si tau ntxim hlub npaum li cas thiab nws mus dhia ua si ntxim hlub npaum li cas yog. Peb sawv daws sib cog mus saib ua ke yog. Ntxim hlub tshaj plaws tsoom saib thiab cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tam sim no kuv coj nej cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws los saib txog tus tub tias nws ua si lom zem npaum li cas thiab ntxim hlub npaum li cas yog. Nws kuj tso cuam ya dhia si tau ntxim hlub tshaj plaws thiab tshaj pob tshaj plaws. Tub, tsis kiag los nram no sab tub. Nws ntxim hlub tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus los ntsib nws thiab los saib nws, thov hais lo lus zoo rau nws thiab txhawb dej siab rau nws yog kom txij hnub no yav tom ntej nws tsuas muaj loj hlob dhia rhees thiab tsuas muaj ntxim hlub tshaj plaws xwb yog tsoom saib thiab cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus. Nws ua si tau lom zem tshaj plaws na, nyob luag tej laus piv txoj lus hais tias nyob luag ntxwb ntshi li tej me nyuam no xwb tsis muaj kev nyuaj siab li na. Cov me tub me nyuam no ces nyob tau lom zem tiag xwb. Peb ua neej nyob yog hais tias peb nyob tau luag ntxhi no tsis muaj kev nyuaj siab yom, cov me tub no ntshe yuav li yuav kaj siab lug xwb os. Tiam sis tsam peb cov neeg laus, peb muaj kev txob txhawj ntau ntau peb yuav nyuaj siab ua luaj li yog. Cov nyuam mos no ces nyob tau